Nabuko cinta kibu kondoito Unang berbeda Maranggai Hori jajitai Sabara Nakutoro ikokoro no hati Unang bemarmea mea po hasilnya aku nyanyi bang ya mono tunggang urang malu amaru itu habini unang maldito magido sirako anjuan bisa sude na akan kurangaki idolabana. Kok bisa? Turun dulu ya, turun dulu. Turun. Gue lumayan.